Malasi AJ Church pen pini Happy Merry Christmas celebration ke pamanpon. Duar Bogori 26 constituency ke parlo Jasemet Dolamara Malasi AJ Church along pini Happy Merry Christmas celebration ke pamanpon. Bangso amelong mai cepahem pupon lake Pastor Rupson ingti pen lapen. Aluhi ke pacini lake Khoel ingti lapen arna malam ke thana bang lake Reverend Mensing ingti pensi arna malam than ponlo. Lapen Bible apot ning kachibi kipu lake Youth Sunday School osomar lapen nimar liatum pen lapen kijut si arnam kardompon lake kawe kusupi pensi arnam ardompon lo lapen pini kapejok abang hempuju su Kristo amahang ke thek arni ke talon me sen pen pachun pon lapen karbiang long autonomous council ke cari pon ke hai CM Dr. Turiram Rong hang pen setame ningkang sam pen kek setame nang palelo Labang so penajok kijut si arna mahir jume hang tipon pen si kek setame ceron ukruilo. Lapen karbiang long autonomous council ke cari pon ke hai CM Dr. Turiram Rong hang apan setame ningak long pen kacero pajerpon. Tangte Reverend pen herang keteng no ke thana lam thele arju pon snai. News Desk Sport or India 24/7 News. Proxy ni dia hoi makan dia proxy ni betul dengan kurang lapor. Pini ke si nirong figar ni pini ke ko susun hang thai gar ni ko no dan di main lagi Reverend Mensing inti dak pasti church number. Pini susu perthak hang thai gar gelo. Bangso perthai long si nikang sam kabiat na jok. Bangso perthai long Isaiah country pen thana teng botel bangso perthai long kelaki si Israel pen Syria dat sia itu asosiasi dolong bangso Isaiah phan asosiasi anam asirang no bangso perthai long itu pijok bang hang thekji bangso Isaiah phan country teng pen angli kok si pidem hang nang theklo age perthera da phan ni pang sam ye phan perthera apap do a gi phasi alang ni susun hang tang